Ыам ыйын тохсус күнүгэр Амма Миһиттэн төрүттээх поэт Владимир Новиков Күннүк Уурастыырап төрөөбүтэ 108 сылын туолла. Биир дойдулаахтарын аатын үйэтитэн бу күн улуустааҕы библиотека дьиэтигэр поэт айар үлэтин, олоҕун сырдатар быыстапка турда. Итиэннэ бу күн олохтоохтор Күннүк Уурастыырап бэйэтэ толорбут олоҥхотун хас эмэ сыл буолан баран иһиттилэр. Саха народнай поэта биир дойдулаахпыт Күннүк Уурастыырап айар үлэтэ, олоҕо билигин да элбэх дьону интириэһиргэтэр. Быйыл поэт төрөөбүтэ 108 сылыгар анаан Владимир Михайлович аймаҕа Егор Пестеров сэдэх хаартыскалары булан, урукку записьтары таһааран ахтыы күнүгэр кыттыста. Күннүк Уурастыырап кини эһээтэ уонна мин хос эһээм бииргэ төрөөбүт дьоннор. Мин Новиковтар иһэннэрибин, онон миигин оҕонньор иһэним диэн ааттыыр этэ. Ырыата дьиҥинэн остуолга олорон биһиэхэ кэпсээбит ыллаабыта антах биһи дьиэбитигэр ону ити ырыата барыта эмистэрдии бу чээбийдии тойук диэн. Бөтүҥ олохтооҕо Баат аҕалар түмсүүлэрин салайааччыта худуоһунньук Степан Нестерэп бу тэрээһиҥҥэ хара маҥнайгыттан үлэлэспит. Быыстапка хаартыскаларын таҥан, эргэ записьтары саҥардан, Күннүк Урастыырап олоҥхотун иһитиннэрдэ. Хааскалар үксүлэрэ Егор Егорович кэннэрэ. Кини семейнай альбомуттан ылбыт дьиэ кэргэнин кэнниттэн уонна күннүк урастырыта урукку түһэрбит хааскаларын хомуйбут. Уонна интернет диэн баар. Ол интернеттэн уонна оһо биир улахан туох хааскатын ол убайбыт эмиэ харысхал баһылай ыытта. Тэрээһиҥҥэ мустубут ыалдьыттар поэт айар үлэтин салгыы чинчийэргэ, кини аатын үйэтитэргэ бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. Лия Станиславская, Павел Пахомов, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.